Assalamualaikum, Lur. Kito spill lagi satu lorong di Pemkot. Nah, ini nak ke arah masjid, Lur. Nah, ini ado lorong manggis. Nah, kito spill lorong ini, Lur. Keadaan sudah sore. Kito spill dulu lorong ini. Nah, di sini ado dulur kito. Nah, ini ado ponakan kito. Namonyo Habib. Kito kontenke dulu. Inilah lorong manggis, Lur. Kalu sore di sini banyak aktivitas. Nah, warga-warga sini. Nih, numpang konten. Masuk konten. Kalu ketemu Facebook kito, di-like, comment, and share. Namonyo Buya Husni dan Gatmi. Ayo, Bicik. Ah, ini anak-anak, Lur. Lagi sedang main di lorong manggis. Kalu ini rumah dulur kito. Kito spill rumahnyo, Lur. Ado apo di rumahnyo ni? Kito spill dulu rumah dulur kito ni. Nah, ini. Ah, mano warga ini? Assalamualaikum. Ah, numpang nyepil. Nah, ini rumah dulur kito, Lur. Ai, dak katik wongnyo, cak, eh. Ai, Lur, katik dulu wongnyo, Lur. Ini rumah dulur kito. Terus, Lur, kito spill lagi, Lur. Nah, ini. Masuk konten. Ini, Lur, suasana sore ini di perumahan Pemkot ini. Anak-anak lagi bermain. Nah, ini di Gandus, Lur. Jadi, tiap, memang pintu di sini ditutup, Lur. Demi keamanan. Oke, Lur, sampai di sini be dulu. Daerah perumahan kito, Lorong Manggis, J9 sampai 15, L1 sampai 7. Oke, Lur. Sampai di sini dulu. Yang kangen di perumahan Pemkot ini, silakan like, comment, and share. Wassalam.